Tere! Olen Marika. Selles videos näitan, kuidas ülikooli liikmena õppija, õppejõu, programmijuhi või õppekorralduse spetsialisti rollis leida ÜIS2 meelepäraseid täiendusõppeprogramme ning nendele registreeruda. Pane tähele, et kui sul ei ole Tartu Ülikooli kontot, siis täiendusõppeprogramme saad otsida nii ÜIS2 kui ka Tartu Ülikooli kodulehel, kuid registreerumine toimub ÜIS1 kaudu. Kui oled ÜIS2 sisse loginud, ava vasakul üldine menüü ning vali täiendusõpe. Nüüd näed siin täiendusõppeprogramme, saad neid otsida ja filtreerida. Vaikimisi on programmid kuvatud kaartidena, kuid võimalik on programme ka tabelina vaadata. Otsinguga on võimalik otsida programme nime või koodi järgi. Samuti on võimalik tulemusi filtreerida ajaliselt näiteks käimasolevate programmide järgi. Täpsema otsinguga on võimalik otsida täiendusõppeprogramme näiteks toimumise liigi või hinna järgi. Otsingu tulemus saad salvestada lingina, kui soovid seda näiteks sõbraga jagada või otsingu tulemuste juurde hiljem tagasi tulla. Uue otsingu alustamiseks vajuta nupu algväärtused. Programmi kaartidel kuvatakse esmane info näiteks kas registreerumine veel kestab ja kas on vabu kohti. Kui oled endale huvipakkuva koolituse leidnud, siis vajuta programmi kaardile, et näha kogu infot, nagu näiteks programmi sisu, kontaktisikud ja palju muud. Kui oled täiendusõppeprogrammi sisuga tutvunud ja soovid programmile registreeruda, siis seda saad teha registreerumise infoblokis vajutades registreeru nupule. Sulle avaneb registreerumise vorm. Kui osa kohustuslikke kontaktandmeid on puudu, avaneb kontaktandmete muutmisaken ning esmalt pead need täitma. Sinu kontaktandmed on vaikimisi sisestatud. Seejärel avaneb registreerumise vorm, kus isiku ja kontaktandmed on eeltäidetud. Vajadusel saad andmeid muuta ning muud puuduvad andmed lisada. Kui programm on tasuline, siis tuleb täita ka arveandmed. Kui arvesaajaks oled sina ise, siis kontrolli oma andmeid. Kui arvesaajaks ei ole sina ise, eemalda märkeruudust märge arvesaaja on õppija ise eest ning täida andmeväljad arvesaaja andmetega. Pärast sinu registreeringu kinnitamist saadetakse sulle arve, kus on ära toodud maksetähtaeg. Kui soovid olla jooksvalt kursis täiendusõppe pakkumistega, täida märkeruut. Enne registreerumist loe läbi isikuandmete töötlemise põhimõtted ja täiendusõppe maksmise tingimused. Ning seejärel kinnita registreering. Liikudes minu registreeringud lehele näed kõiki hetkel kehtivaid täiendusõppe ja sisekoolituse registreeringuid. Aitäh vaatamast ja edukaid õpinguid!